Wngnani swkang lukurokno kok rimani tongo, MLA wngmani yagulo kami amchaini hamya chayano nainai hinwi. O kokno twino Mandaini MLA Swapna Debbarma haino hai Mandai block ni bisingo kwlaijak Kaigam, Lokhipur VC, Purbo Nobadi VC tei Ramchandra Nagar VC ni jwngjal wngwi tongmani koktwmano khwnawi thangwi naikha bo logi o BDO, PWD, DWS ni adongrokno, officer rokno logi o twi tei kamini jwngjal bahai khe kati riwi mannai bwskango abono bo chatoknai hinwi sai khwnarikha tei lukurok bai malai koklam salaikha borokni jwngjalno twi. Hambai. Tini Mandai o tinta VC no twi nai chwng visit khlai laikha. Tinta VC wngkha oro o puila Lokhipur o, Lokhipur VC, erpore Purbo Noabadi VC, tabuk wngkha Rasontai VC. O Rasontai VC o phaiwi iko tabuk chwng oro side wall kakjak, abo wngkha hwnkhe a kwbang sora hinwi hwnjago. O jaga phai naithani no chwng oro no chwng tak kok sai tongo. Parani elakani somosya jotono nailaikha, tamo wngnai, tamo soknai, bobo complete wngjak, bobo complete wngjakya, tamo wngnai, elakani problem rokno twi, current, lama, tabuk hwnkha khe yango jeta water resource ni je samung, je oro o nala twi sora rok kakjak, aborokno chwng nailaikha. Parani je somosya somadhan to aswk dotino khlai manglak, ang obono sanani muchungo. Twrwk twrwk chwng je problem rokno twrwk twrwk khe khlai thang, khlainani thangwi tongo. Elaka jahate develop wngthun obono nailaio. Joto VC o no habwi akoi phaiwi nai borok motamuti, o RC Nogoro to motamuti develop wngjakno. Teibo je baki tongmano twrwk twrwk khe khainai, obono chwng nailaikha. Obono sanai, obo khai ditiyo bar, ditiyo bar visit wngwi tongo. VC visit ang dui bar VC visit khlaikha. Tabuk joto jagao no dui bar dui bar khlainai. Aboni pore chwng kubuni VC o tinta tinta khai romwi nai, visit khlai thangnai. Elaka o tam problem wngwi tong, tamo somosya wngwi tong, oborok no nainai. Lama wngya, twi kwrwi, current kwrwi, o jaga o doti doti khlainani bagwi no chaitogwi tongo. Jara media ni through te nai tongnai rokno ang obono koboknai. Jotoni VC o no hamnai, norok ready khai toridi. Boro boro nongni satai tong, boro boro khlaitai tong, oborokno phunukdi. Twi boro nangnai, lama boro nangnai, current boro nangnai, oborok phunukdi, oborok sadi. Ar borok twini bagwi je twi kaijak rok, boro rogo pending kwlaijak tong, oborokno phunukdi. Obo hai khe twrwk twrwk khai chwng complete khainani chaitogwi tongo ebong khlaibo tongo. Boro boro lama borok phunuk phunuk khai chanai, jotono jani jani VC o norok achuklaiwi bobo bobo lama phunuknani abo nai toridi hinwi ang obono kobokmung narwgo. Twrwk twrwk Mandai o je problem tongmani motamuti solve khainani bagwi chaitok tongo. Tabuk no hwnkhe Rasontai VC, RC Nogor VC hinwi hwnjago. Oro no visit khai tongo tabuk, chwng swkango hwnkhe chwng oro Lokhipur VC abo visit khai phaikha, aro bo lama rokni problem rok nai phaikha, ar PWD lama hwnkha hwnkhe aro 20 foot rok nango ontoto, ar kheto twi rogo PWD ni je road khlainani hwnkha hwnkhe 20 foot yakana naya omorok tongbaio, ar borokno sai kai phaikha, norok achuklaiwi siddhanto nahadi, resolution nahadi, norok jodi 20 foot yaka hwnkha hwnkhe yaka khai abo PWD lama khai rimanai aborok sai kai phaikha. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe Purbo Noabadi, Purbo Noabadi bo habwi phaikha, aro bo visit khai phailai. Tini hwnkha hwnkhe chwng oro visit o block ni BDO tongo, tei oro bo water resource ni, tei oro bo DWS, hwnkhe electric, omo R&B bo tongo. Omo hai khe doctor wise twi phaikha, joto department no jotono naithung hwnwi nai, jotono kok satung, suk duk khulugwi kok satung hwnwi no jotono oro doctor phailaikha.